Gua lagi pengen gua gitunya mah. Nih pengen tahu gua ketokin nih. Tuh, tuh kali be. Jadi ya syukur kagak udah. Apa yang saya lihat gua. Kesel banget mayat mana tahu lagi. Malo. Malo. Lah, lah nyusahin banget. Si Manda dah. Aduh, aduh, aduh. Ampun dah. Ngapa sih, Bang? Marah-marah mulu. Tuh anak lu. Dandanin sepeda bak katanya. Baru ke bengkel kamu. Udah sepeda udah rusak, mau diapain? Biarin udah nggak bisa mah, jangan didandanin. Lah, ande marah-marah bae mah. Udah besok gua ganti bergambu. Udah bodoh ah. Udah biarin, nggak udah rusak mah. Rewel anak lu nu semanda. Dia nyusahin banget orang tua. Tuh, kayak tai nih makan. Tuh. Saya kuat. Aki-aki kenapa tahu marah-marah mulu.